Omureebi waitu wa TV West omurungi, twakutangirira eshaaha za bibiri z'ekiro kandi amakuru agacencwire orikwija kugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi orw'obubonero. Beitu tutakagakuhikizeho omu bwijwire katubanze tukworeke ebikuru ebyija bigebembeire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Rusform, At Rusform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesibwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Omu gacencwire ekiro eki, ebya siniya ya mukaaga byashohora, emitwaro 14, 996 nibo baabishutamiire, abeegi 1632 baagwa omuri Kampala. Omubaro gw'empungi okuruga omu ihanga rya Congo gweyongyeire omu bwingi omu kampu ya Kyangwali omuri Kikuube. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Rusform, At Rusform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesibwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Amakuru omu bwijwire abarikukwatwaho enshonga z'empungi omu ihanga bayoreka okukwatwaho ahabw'omubaro gw'empungi okuruga omu ihanga rya Congo okweyongyera omu bwingi omu kampu ya Kyangwali ahabw'okurwanagana okuri ahagati ya Democratic Republic of Congo na M23. Kurugiirira ab'ekitongore ekirikujunaanizibwa n'empungi ekya United Nations High Commission for Refugees, UNHCR, okurugiirira omu kwezi kw'okubanza batungire empungi 2563 okuruga omu maka 1403 kandi ngu buri izooba nibatunga empungi 400 okuruga omu ihanga rya Congo. Since January, we received 1,143 households, 2,563 individuals. So that is the new, only yesterday, only at the transit, we receive 683 individuals. So daily now we are receiving more than 400. Abarikutwara kampu y'empungi eya Kyangwali Refugee Settlement Camp omu disitulikiti ya Kikuube nibagira ngu empungi zeyongiire, hati nibahingura omu 11,000 kandi obwe kampu neezamu 14,000 zonka. There are some most vulnerable which they need a wheelchair and other attention. And also at the beginning we were lacking the PPE to protect, like glove, sanitizer and face mask. Ambasada wa Belgium omu Uganda yashaba embazu zoona okukuuma obusinge. These refugees feel secure to come to Uganda because they know they are going to be safe. Now, but beyond safety, they must remain alive. We have to provide for their well-being. And that's what I was talking about, that amidst this scarcity of resources, what do we do? And that's where investments like sustainability, self-sufficiency, which is tied to the center we opened up, becomes a game changer, because then instead of relying on handouts, you are giving them the means. Olwekyo nsaba international community okukolera awamu tusobole okulaba ng'emirembe gidda mu mawanga gano agalimu okubonaabona n'ennaku awamu n'entalo. As Chairman, you said it in your intervention. I remember very well indeed that that was a request of the commandant of the settlement, the representative of OPM last year, actually, to have such a facility in the settlement. Now we have it. We have all witnessed this morning that you were handing over the building actually to the settlement, to the OPM, and indeed it's going to be to the benefit of, um, of our population. Ebi bibaireho obu Uganda Red Cross Society babaire nibahayo ekyombeko ekyombekirwe omu kampu ekimazireho obukaikuru 400. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Twagumizamu n'amakuru, eihangwe ry'eriizooba ekitongore ekirikutebeekanisa ebibuuzo ebirikuhendera omwaka ekya UNEB kyashohoza ebya siniya ya mukaaga eby'omwaka oguhweire 2024. Omukoro ogu gwakorerwa omu maka g'obwa Purezidenti Nakasero kandi okurugiirira ahari UNEB abeegi Okurugiirira ahari UNEB, emitwaro 14, 996 nibo baabishutamiire, abaishiki baakora gye okukira aboojo kandi abeegi 1,632 baagwa. Omukoro gw'okushohoza ebibuuzo ebyakozirwe abeegi ba siniya mukaaga ab'omwaka 2024 gwakorerwa omu maka g'obwa Purezidenti Nakasero. Okurugira UNEB omwaka 2024 abeegi babaasize kukora gye ekigyezo kya Economics, Literature, English, Physics na Biology. Beitu Entrepreneurship, CLE, Geography, Math, Agriculture na Chemistry ebi babikozire kubi okutwariza hamwe. Learners amongst the 2024 UACE cohort who studied sciences and mathematics continue to increase year in, year out. Minisita Janet Kataha Museveni yasiima aboona abahiireyo okureeba ngu omwaka 2024 ebizaamu ebi bikatambura gye. Naagira ngu nka minisiture n'eyokugumizamu okukora ogwayo okureeba ngu enshomesa ensya bayongyera kugita aha mutindo omwegi ashohore aine eki arikubaasa kwekorera. A matter of necessity and urgency review their respective curricula for initial teacher education and training. So that's the trend we are taking. I'm sure you understand that we are moving from here to also higher education at the university level. Bo abeegi ababaasize kukora gye bari omu kushemererwa. Nka Itendero Secondary School tukashutamisa abaana 100 omuri abo abasingire nibamweta Amusiimire Joshua akaba natwara PCM aine obubonero 18. Naturinda Cleophas head teacher omwanya ogu yangya kushoboorora oku baaze kukora. Abaana boona 100 nibakorofayinga kuza aha yunivasite. Turyasingura Thobias Dos nasiima abazaire n'abeegi abaaze kwehayo ab'omwaka 2024 okukora gye. Mboneiza kusiima abazaire baitu ba Itendero Secondary School okukira munonga okushashura school fees omu bwire kandi na n'abeegi baabo kugira ngu bahika gye kandi boona nibaza aha yunivasite. Ab'omwaka 2024 abaishiki abashutamiire ebigyezo bya siniya mukaaga n'emitwaro mukaaga rukumi rwenda ataano na mushanju, aboojo n'emitwaro munaana ashatu na mwenda. Ab'omwaka 2024 abeegi abazize kugwa ni 1632. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Webare munonga Ssenyomo Gideon kandi abahendeire ninga shi abashutamiire ebibuuzo bya siniya ya mukaaga nitubatabarutsya tugira ngu congratulations. Twagumizamu na n'amakuru, gavumenti ya Uganda okurabira omu rdc wa disiturikiti ya Ibanda basiimire aba Isia Sacco ahabw'okukwatiraho gavumenti okwegyesa na n'okukwatiraho abanya Uganda omu kurwanisa obworo. Abeebembezi okugamba ebi n'obu Isia Sacco ebaire eine orukiiko rwa boona ahabw'omurundi gwa 19 Aha abeebembezi ba Isia Sacco banjuriire ba memba ebikozirwe omuri n'amagoba ga biriyoni emwe na na miriyoni ezirengire rushanju. Orukiiko rwa boona gyete AGM ahabwa Isia Sacco ahabw'omurundi gwa 19 rushutamire Kihumuro disiturikiti n'Ibanda. Oru rutakabaireho ba memba ba Isia Sacco babandize babarambuza ekyombeko ekiri nikyombekwa. Abeebembezi b'Isia Sacco kandi eki n'eky'okuzamu headquarters za Isia Sacco omu disiturikiti y'Ibanda. Mbwenu ekizimbe eki ekirikwombekwa obwahati twamara omwaka tukitandikire kandi kwonka ahi ndikugambira kyahitsya nk'ebicweka kyenda ekihweire. Bimwe aha byafaayo by'ekyombeko eki tikirimu sente yoona ya loan. Ba members baka contributinga kuruga omu nshabo zaabo kandi na well wishers tukabona na well wishers nabo baija batu contributingira ekizimbe eki kyahwaho. Omu rukiiko rwetabiremu ba delegate, abajwekyerwa b'amataagi g'Isia Sacco goona omuri Isia Sacco Ibanda, Ishongorero, Kazo, Rubindi, Kinoni na Kitagwenda. Ahabw'omwaka 2023, 2024, Isia Sacco ebaze kukora biriyoni emwe na miriyoni rushanju nshanju na mwenda n'obundi busente nk'amagoba. Ba memba ahi turikugambira omu Isia Sacco n'emitwaro eshatu enkumi itano bishatu nkaaga, share capital ni biriyoni ibiri na miriyoni bibiri ashatu n'ibiri n'obundi busente. Ba memba b'Isia Sacco ahi bagyereire omu rukiiko babiikire biriyoni 19. Sente zo eziri omu looni ni biriyoni ezirengire omu 20. Management na team yoona mwebare because mwaba mutakukora gye you cannot have this growth. Ebirungi ebi Isia Sacco ekoreire ba memba okurwanisa obworo, abajwekye ba gavumenti obebembirwemu ojwekyere RDC na chairman wa disiturikiti ahabwa Ibanda niho bagisiimire. Surely you've helped our people, abantu baitu mubayambire kafuna, mwebare mazima. Sacco ya Isia, it is one of the role model SACCOs in the country, that one I can say it. I want to work with the manager. Amuntu bakurumya ngu aine ka cheque kakasayininga nanye nkakwata aha list aho mwana nsoma okumusome chairman akirize kuba chairman aho ntariho apana. Abeebembezi b'Isia Sacco eborekyereire ebi nabyo babigambireho ahabw'omwaka 2024, 2025. Omuri ebi hariho n'okwigura itaagi erindi. I was comparing the interest of SACCO vis-a-vis other finance institutions and other SACCOs that we have in this district. To be honest, ka interest kanyu kakiri ahansi munonga. Orukiiko ruhwire Isia Sacco erikurongora ba memba baayo na munonga abo abaze kubiika gye, abarikushashura gye za looni, abaguzire na shares omu bwingi ahabw'omwaka 2023, 2024. Mwabwo nimubiika ninjya omwaka ogu turazehere esente kandi tokamanya in future kwashanga obundi bajya baragira ki hajya kuba barareducinga kuba nimwenda kuba reducinga. Isia Sacco ab'amataagi gaayo omuri Ibanda, Ishongorero, Kazo, Rubindi, Kinoni, Kitagwenda nibagira ngu together we develop. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon omuri Ibanda. Abakyamuhunga abamwe SACCO omuri Bushenyi borekire akasheko aha matama bwanyima y'okushanga SACCO yaabo etungukiire kimwe omu bwire bw'okugwa kw'amajani gaabo agu batwire nibatahizamu. Bashabire gavumenti okufayo okureeba ngu gagaruka aha mutindo. Abakyamuhunga bamwe SACCO ebyokuteganisibwa okugwa kw'amajani babigambiire omu rukiiko rwa boona orubiire aha kishaayi Mashongo omuri Bushenyi, omu bamwe basiimiire SACCO egi. Because we reached an extent kugira ngu omuntu arasinga amajani batamuha loan kazo naza kuyemukina atabuza kushashura shana ibindi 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 byakubaasa kusinga. So ekyo nakyo kikateganisa, konka rusho tugarumu gatabukayo. Reverend amutongere eshara, ebyo nabyo nibibamu. Bamwe SACCO eine bingi ebyenkoriire. Professional ndi nurse, konka ori omuhingi. Hati enkoriire bingi, ninyihayo sente nta omu ntookye zangye y'omuriisa w'embuzi kandi Mbwenu ebintu byangye biguma biriyo nibigyenda omu maisho. N'obu ntaine sente, nairukangira omu saako, saako empeereza sente ntambuza emirimo yangye. Maneja wa saako na bataahi be boorekire bimwe aha bi baaraganiise kukora. Niho basiimiire obaire naakurira eby'obushuubuzi omuri Bushenyi omazire kuhuumura ahabw'obuhabuzi obu yaabahaire. Ezi institutions ezikukira obwingi ezi twine omu zikakora kandi zikabaho omu biro bya Byamukama. I remember haine decisions ezi waaba okora, okokora some decisions eziri against some people but you'd stand on those decisions for the success of these institutions. Nimbaraganisa nka General Manager na tiimu yangye ei mwandondera eya boodi kugira ngu ebi mwatuheereza byona nituza kubiteeka omu nkora. Omwaka ogundi mwaza kugaruka aha nimuza kushanga Kyamuhunga abamwe ehindukire tugikoreire ebintu byanyu ebi mwatuheereza. Dokita Bataringaya Geoffrey obaire ari omugyenyi mukuru asiimire enkwatanisa eri omu saako na. Another observation I've made is the very fast growing contribution of our Kasese branch. Bakasese tushiteera omu ngaro egi. It is commendable that in a very short period of time, they are now the second largest branch in contributions and in loans as well. Mbwenu iwe oine esente ozitaire ahansi y'ekitanda, ozibiikire okwe, otiija kugira ngu nooyenda kwija kukora investment omu bwire bw'omumaisho, iwe ozireete zibe nizikora, bakuteeremu amagoba ago guri omurimo gwa Kyamuhunga Abamwe Sacco nigwo oizire kukora. Reeba kubiika sente, nooza kugira oti ozange zaariibirwe, ebintu endala zaahumbire kandi waazitwara omu banka ezi zihumbire obundi oshanga zicwekireho enamba bagira ngu aa ngu ezi ozigaryireyo. Kyamuhunga Abamwe Sacco neeshangwa omu Kayembe Mashonga omuri Bushenyi kandi ehikize amataagi ana agarimu erya Muhokya Kasese, Kabira Mitooma, Kirugu Rubirizi, Gashakwa Ben Muhoozi. Webare munonga Ben Muhoozi. Omureebi waitu wa TV Esita omurungi otwikirize tuhuumureho nitugaruka n'amakuru agandi agarikukurataho. Agarikukurataho, Abatarikushoma Sande bateebembera obukiiko bw'amashomero, Kamiishana arabwira abaasheema. Overflow with Shukar. Let resting on Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yakwera otamwiha omu muudu nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kucamuka? Mpa enkoni. Erigyera, eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, eky'enyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu Nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho, teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Eh, eh, osmosis again. Osmosis tried to pay. Money wasn't enough. He checked every pocket. Money wasn't enough. Osi, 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 we're sorting it. With the momo, with the momo, we're sorting it. Osmosis checked again. Money still not enough. He looked everywhere. Hey, but chief, what is going on? Osi, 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 we're sorting it. With the momo, with the momo, we're sorting it. Sente zawe zazitakumara wesotinge na MTN MoMo. Kozesa MoMo app ninga shonyege *165 *5# ukongeraho na MoMo advance kandi oshashure bills, usindike sente ninga shogure bundles. Manager ogitwa wagitwa konka abantu mukidara kabatakagiremu MC takizire DJ atumwe nawe nawe yaringa ebyoma tugumisize shanka ibiri. Bantu mwareka turugo mu muzano tugume tukwate sha twagamba sha mushanju zibe sha mushanju tukizana ngu okushara keki ni sha mushanju nizeze zenyine dio ni shara keki tukazakunywa embogo. Nawe mpensi yona nesente konka ntanywire embogo ninkushekerera ninkuteganisa wena ningenda embogo yoka oine embogo kanaba murungi ayibambe nenkorera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Rwashamire Vocational Institute, itendekero ry'amashomo ga business na technical studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counseling, Computer Science ningash IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi mingi. Amashomo aga goona nigabuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandikisa nikugenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Kandi gabeji kweyizire yatuyamba ekintu ky'amaani munonga, yatuhereza za piki hatayi tuyo nituvuga tukurebera family zitu, yagaka yatuhereza esente tuziyamu tuziguza akwa nkitwa aba bodaboda tukiyatwiguza mugabo gwitu nteka esente zitu mwinahiro tuziguza ki tuguza ba memba mwitwe ntusima kugira ngu ekatuyamba kwiza muri Kagarama. Abantu mwena tubashaba kwiza mukatuhagira mukejoyininga omu bodaboda yitu egi tukafuna entunguka. Igarabu weju Tea Sacco igabu eizire okuhwera omu kutungura entasya yawe. Shanje Butare, Kyamuhunga, Bushenyi district ninga omu mataagi g'itaaga. Buhweju na Kanunka branches omuri Buhweju district na Kagarama branch omuri Kagarama town council, Ntungamo district. Teera 0786 00 13 02. Hayes Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa mingi nitutabarusya abo boona abatungire visas kandi nitumanyisa abantu mwena ngu emihendo yitu tugishazireho mpaka ahari shiringi 2,900,000. Visa na air ticket byona bihwire kandi nitukyenda abantu bingi, abashaija n'abakazi, abujo n'abishiki, emyaka 21 okwikariya na n'etaano okorera kyayi ky'enyonyi Dubai. Emirimo ka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Okweyandisa n'okwabusha, free registration. Amataji gitu gona esimu 074 0 1 2 3 4 5 6 ninga 074 4 4 4 5 5 5 5 ninga 074 0 0 0 10. Tuzi n'ekyokunywa kirungi nahabwekyo nindeebeka ngu nakikozesa buri izooba n'obu nkuba omu ofiisi ninteekwa kureeba ngu kirimu omuka kiriyo. Ab'eka yangye nibakimanya ngu kituzi.